léad an leabhar gríomhan an apostol. Nu na hánig gá na cengis, fe na jescapal ula crúin an na náirte. Agus go grad chóad fóin, go neamh mar gan bíag gúg a séideag go bháidir. Agus líon a fóin an taí ula an sa roiad nan suia. Agus thunig et tsencan an scoilte mar gan bíag de henne, agus waiad ceann Gathúniu. Agus líon agat ula leis a spirit nuv. Agus háisiad rí bhhawarst an canan an ile, a réad mar a hook a spirit nuv gaibh rí bhhawarst. An ist bheith dúich gytab an Jerusalem, dúne crach in ula cinnig a hafan stéir. Agus gaibh a fóim seo pointin, chrúinig at cáwa, agus bad ula fó imachist, nu a chóa Gathúniu